Бушуу хапар. Къарачай миллетни тулпар джашы, белгили спортчу Сарыланы Руслан арабыздан кетди. Халкечланы Зумрат аны джашау джолуну эмда спорт джетишимлерини юсюнден хапар айтады. Къарачай-Черкес Республиканы армспортдан биринчи дунияны чемпиону, армрестлингден спортну устасы, СССР-ни эркин тутушдан спортуну устасы, РСФСР-ни миллет тутушдан устасы, къарачай миллетни белгили гёджеп джашы эди арабыздан кетген Сарыланы джашауну джашы Руслан. Ол спортха джюреги бла берилген, джашауун аны бла байламлы этген адепли, намыслы таулу джаш эди. Аны бла ушакъда ангыларгъа боллукъ эди ол элин, джерин сюйген, джаш тёлюге юлгю болгъан аллай адам болгъанын. Къайда да элинг эсинге тюшмей къалмайды, терезенг хаман да эсингде болады. Ол чыкъгъан джеринге тартмагъан адам бир инсан да болмаз юсюнде. Ол себепли хаман эсибизден кетмейди, неме этмейди. Къайдам, элибизге джан аурутабыз, къолубуздан джукъ чыкъмагъанлыкъгъа кюрешебиз ол менен. Къарачай шахарда турама бусагъатда, Терезелиге келип, хаман джууугъума, адамым, къайдам, анам мында, эгечлерим, къарнашларым Терезелиде бюгюн да джашайла. Сора келип, кетип, неме этип турабыз. Армрестлинг спортну легендасы, ызындан джарыкъ ыз къойгъанды Руслан. Аны таныгъанла, джууукъ-тенг да, къуру да джылы сёз бла сагъынадыла. Белгили чемпион джаш Тебуланы Дахир да аны эсге тюшюрдю. Дахир, биз билгенден, сен Русланны иги таный эдинг, къаллай джаны бла таный эдинг, сен аны бюгюн эсге тюшюре, не зат айталлыкъса? Бек иги джаны бла таный эдим Русланны. Бизни республикагъа эм биринчи армспортдан чемпион мира болуп Руслан келтирген эди медальны. Сарыланы Руслан. Ол ичибизден кетди. Аллах джандетли этсин. Русланны бек кёп къыйыны киргенди спортха. Къуру армспортха да тюйюл, борьбада да, национальный борьбада да, вольный борьбада да кёп мастер спорта СССР, РСФСР болгъанды Руслан. Ну, армспортдан чемпион мира, заслуженный мастер спорта России болгъанды Руслан. Джаш тёлюлени да тренировать кёп этгенди, эс кёп бёле эди, къалай джашаргъа, не этерге. Бир 50-ге джууукъ мастер спорта этгенди, чемпион Европалары бар, чемпион миралары бар учениклеринде. Кёп игилик къойгъанды республикагъа. Бек аман не игилик бар эсе, ол джаш этгенди миллетибизге да, саулай республикабызгъа да. 10 джылны бирге джюрюп тургъанбыз соревнованиялагъа. Бек адетли, иги джаш эди. Кёп затха да юрене эдик, бизден тамадаракъ эди джылы да, бизден эсе алгъа кюрешип башлагъан эди бу спорт бла. Не джаны бла да иги джаш эди, адетге да, намысха да, диннге да. Кёп затха да юренгенбиз андан. Замансызлай ичибизден кетди Руслан. Бек къыйынды чемпион мира болургъа бу спортда. Бек аман къыйынды да. Хар эртденбла сайын, кюн чыкъгъынчы сагъат 5-леде, 6-лада туруп, чабып, диетагъа олтуруп, кёп затладан кесинги тыйып, ингирде эртдерек джатып, спортзалгъа кюнде эки-юч кере джюрюй эдик. Къайдам, бек къыйын спортду бу. Аны юсюнде да Руслан эм биринчи келтиргенди саулай дунияны чемпионун бу республикабызгъа. Да, даже саулай Россияда да один из первых. 91 годда башланнганды Россияда. Бу уже 93-де чемпион мира болгъан эди. Менден сора да бек кёп джаш таныйды аны бу республикада. Барыбыз да только иги джанындан таныйбыз. Бу къуру бу спортда болмай, борьбадан да джашла бир да кёп таныйла, барыбыз да бек сюе эдик Русланны. Кёп затха юренгенбиз кесинден да, иги джаш эди, акъыллы джаш эди, намыслы джаш эди. Ёсюп келген тёлюге да кёп затха, иги затха юретген эди Руслан. Дунияны армспортдан талай кере чемпиону, уллу джетишимлери бла миллетибизни сыйын мийикликге чыгъаргъан Русланны аты ёлюмсюздю. Ол арабыздан кетгенликге, аны джумушу, халкъына этген таза къуллугъу ёмюрлюкге джашарыкъды. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла».